Биһиги Аммабытыгар Ураанай уола диэн псевдонимнаах история чахчыларыгар олоҕуран олоҥхо-остуоруйа, олоҥхо-поэма, олоҥхо-драма суруйар ураты талааннаах Мээндиги нэһилиэгин баһылыга Илья Семенов хас эмит сыллаах ыанньыйбыт санааларын сурукка бичиккэ тиһэн, уус-уран айымньы оҥорон, өрөөбүт уоһун өһүлэн, хоммут уоһун хоҥнорон литература эйгэтигэр дьоһуннаахтык киирдэ. Эдэр суруйааччы аҕыйах хонуктааҕыта Харама Боотур уонна Амма Куо, Легенды земли Миндигинской, Амма быыһык кэмнэргэ уонна Олоҕу олоҥхонон туойуохха диэн түөрт саҥа кинигэтин сүрэхтиир дьоро күнэ Амматааҕы Күннүк Урастырап аатынан киин библиотека сырдык саалатыгар истиҥ иилээхтик үрдүк таһымҥа ыытылынна. Илья Владимирович, эйигин бу түөрт, адыргыл түөрт кинигэ сүрэхтэммитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бэйэм дьэ бу кинигэлэрин тустарынан бүгүҥҥү тэрээһин туһунан санаа адаҕын да? Оттон бу наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Презентация дьон дьон кэллилэр. Улуус дьаһалтатыттан эмиэ кэлэн эмиэ эҕэрдэлээтилэр, суруйааччылар эмиэ эҕэрдэлээтилэр. Оннуттан ыкса үлэлэһэр кулууптарым, режиссердарым эмиэ кэлэн күүс-көмө буоллулар диэххэ Астынан бэйэҥ? Оттон мин астынан, оттон дара боростуой курдук анаабытым. Норуот долгуйуу да баара. Критикалыахтара аҕыйахтара диэн биир киһи долгуйа була. Онтон үчүгэй баатык ааста. Онтон аны билин эбиэттики Бордуулаах кинээс диэн олоҥхо драма читката буолуохтаах. Ол эбэтэр уус-уран артыыстар уус-ураннык ааҕаллар. Айар үлэҕэ ким эйигин сирдээбитий, эн тоҕо буоһуруйар буолбуккунуй? Оттон ийэм хоонньут мелодист этэ Галинична Захарова Уорданаах кыыһа диэн эмиэ биллэр мелодист. Бэйэтэ бастаан группанан элбэх баайы итинник түмсүүлэри тэрийбитэ, элбэх ырыаһыттары, мелодистары таһаартаабыта, оскуола оҕолорун, ыччаттары үөрэтэр этэ. Онтон ол кини оҕордохпутунан утуйаары тахпытынан бу оннук ырыа айдым, маннык хайдаҕый, маннык хоһоон айдым, маннык хайдаайын диэн ырыттара хайыы үөрэттэрэр үчүгэйдик куһаҕан өссө тыл эптэххинэ үөрэр-көтөр этэ. Онтон буолуоттан үксэ. Бастакы айымньыгын билэҕэ өйдүүгүн да? Бастакы айымньым оттон илэ түүл диэн. Ону уонча сылы быһа олоҥхо кэпсээнинэн уонча сыл быһа таҥыллыбыта. Тоҕо бастаан олоҥхо ууруллубута. Ону олоҥхо өссө шедевр буола илик буолан олоҥхо ону кимнэн тирэйгээбэт, кэпсээн курдук суруйдуохтара, онтон кэпсээн курдук суруйбутум. Онтон шедевр буолбутугар аны мантыгар олоҥхо курдук эбит, олоҥхо курдук суруйдуохтара, онтон олоҥхо курдук суруйбутум. Онтон учууталым биллэр литературнай литературовед Варвара Окорова сүбэлээн кэпсээн курдук проза курдук действиелара барар. Онтон персонажтаах аҕалара олоҥхо курдук буолар. Эн бу бэйэн баһылык, салайааччы, хаһан бу хайдах билиэн буламмын кэпсээн, олоҥхо, айымньы буолуоҕуный? Ити Баһылай Харысхал, Саха народнай суруйааччыта Баһылай Харысхал Мээндиги олохтооҕо. Кини сүбэтинэн, кини этэр этэ, сутка сүүрбэ түөрт чаас баар, онтон эн аҕыс чаас үлэлиигин. Онтон тэбэккэ гынан сэттэ сэттэ аҕыс чаас утуйуоҥ. Онтон аҕыс чаас чааһын ханна барарый диэн. Онон син биир онтон аһаатар күҥҥэ икки чааһын сарсыарда туран биэскэ алтаҕа тураҥҥын суруйдаххына ситиһиилээх буолуон онно онтуган табыллыа уонна сарсыарда уруйдаххына били өй киһи өй өйө-санаата бу айылҕаны кытта уһуктар кэмигэр онно улаханнык табыллар диэн. Онтон оннук барытын төбөр мунньан хатыһыйдааччыбын уонна кыратык хорунан бэлиэтэнэн бараммын уһун бырааһынньыктар иһин кэмнэригэр уоппуска миин кэмигэр биирдэ түһэн кэлээт. Ити бу быйыл сүрдээх элбэх уопсай этиилээх буоллубут тыйаха айар үлэҕэр. Ити драма да хоруйутугар эн Гран-при улахан республикатааҕы күрэх кыайыылааҕа буоллун суруйааччылар иккардыларыгар. Ити туһунан кылгастык ааһарым да ханнык драмаҕын кыттыбыккыный? Ити театр юного зрителя «Волшебный мир» театра диэн күрэх ыыппыттара, ону учууталым, редакторым Мария Дмитриевна Ноговицына сүбэтинэн онно Аммайаана диэн театрализованнай көстүүнү ыыппытым. Онуттан театртан эрийэннэр эн гран-при буоллун, оннуттан маннык читка оҥороору ыытабыт диэннэр, онтон эмиэ кыратык уларытыы, тэлэритии режиссеру кытта үлэлэспиппит, киллэрбиппит. Онтон ити Дьокуускай куоракка читкалаан эмиэ биһирээтилэр. Быйыл оттон икки читка Саха театрыгар «Кыһыл байыас» диэн драмабын эмиэ читкалаатылар. Ити Кыһыл байыас онусе бу кэнники туруорбут Абаҕа детдомун туһунан драмаларын, пьесаларын эмиэ дьон көрүтүө туттулар да? Оттон ити драманы суруйарбар көҕүлээбит киинин Абаҕа Үстүүн Охсоороп аатынан Абаҕа духовнай киинин народнай театрын салайааччыта, режиссера Евгения Попова хаҕалаабыта. Кини бу гражданскай сэрии туһунан туохтан мөҕөрүй диэн специально дьиэбэр кэлэн кэпсэтэ кэлбит этэ. Онтон ол кэпсэтэ артахпытына Баһылай Харысхал киирэн кэлбитэ, онно дьэ олох үчүгэй бэлиэ, онон дьэ драманы да эн кыайыаҕын диэн суруй диэн барбыта. Иннигэн оттон холонон көрбүтүм, табыллыбыта. Оннуттан драма суруйар биир үчүгэйэ диэн эн сыанаҕа турбутун көрөҕүн, киһи дуоһуйар, астынар холобура. Бу сөпкө турда дуу, суох дуу, дьон төһө астынарый, төһө дуоһуйарый диэн. Онтон продуктивнай буоллаҕа дии. Блин, хадара драма үчүгэй эбит диэн анаага. Эйиэхэ ордук драма чугас курдук да? Ото мин холоро олоҥхонон хоруйарбын сөбүлүүбүн, тоҕо диэххэ онно олоҥхо тэтимигэр киирдэххинэ бииртэн биир бэйэтэ таххан баран иһэр. Онтон драма киинин эмиэ билин сөбүлээн эрэбин. Онтон били туоҕар киирэн эрэбин. Оннуттан бу эдэр суруйааччылар мунньахтара эриэнин дьоммун элбэх сүбэни, маастар-кылааһы ылан киһи элбэҕи билэр, эбинэр. Оннуттан ону туттар буоллахына бэйэн дьолуҥ буоллаат. Ону инники былааннаргын туох баар эйиэхэ? Инники былааннар барыттан бу драмаҕа тоҕуонус сылларга суруйаары гынабын. Онно Өксөкөлөөх Өлөксөй ойуун түүлэ уонна интеллигенция суругун бу билиҥҥи кэми кытта тэҥнээн туруораары гынабын. Аныгылыы оҕус уонна фэнтези өттүтүгэр киирээри гынабын. Ити оҕолору оҕолору ааҕарга тардарга арыйда фантастическай Гарри Поттер курдуктуу, Волшебное кольцо диэн курдуктуу хайдах эрэ курдук саха мифологиятыгар, культуралатыгар, религиятыгар сыһыаннаах оҕус. Дьэ, Илья Владимирович эн айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, өссө да эйигиттэн элбэх айымньылары, саҥа айымньылары күүһүбүт, кэтэһэбит уонна ити эппиттэрин курдук убайдарын харысхаллаах курдук эмиэ улахан суруйааччы буолан, бу Амман киэн туттар киһитэ буоларгар баҕарабыт. Айыы тыына анаабыт, аан симээбит, айыыһыппыт алҕаабыт Аммам сирэ кэрэтиэн. Дьон аймах мустаммыт, илиибитин күөрэтэн, бары бииргэ этэбит, Аммалар бары биирбит. Өбүгэбит саҕаттан түҥнэстибэт түөрэхтээх, огдолуйбат олохтоох Амма сирэ улуугун. Ханна да сырыттарбыт, араас уустан мустаммыт, кииттэрдиин күтүөттүүн Амма дэтэн дьоллоохпут. Саргыбытын салайан, саха буолан сандаарыах, кэскилбитин кэҥэтэн, Аммабытын уруйдух! Кини ити этиллибитин курдук Харысхал, Баһылай Харысхал Маанылаах уола уонна кини суолунан баран иһэрэ, ити драмалары суруйара норуокка сразу биллэрэ ити мин санаабар таба суолу тутуу. Уопсайынан эттэххэ бу Илья Владимирович биһиэхэ мэлдьи салайааччынан кэлиэҕиттэн биһи олохпут сэргэхсийдэ. Кини буоллаҕына түмүк туох биир сыл манна Амма улууһугар араас дьоннорго салалтаҕа үлэлээн кэллим. Кыра да буолларыттан уруһай председателинэн, успуоскула дириэктэринэн дуоһунастарга үлэлээбитим. Ол тухары төһөлөөх главалары, төһөлөөх сибил председателлэрин кытта үлэлээбитим буолуой. Онтон биир чаҕылхайдарым уонна билиилээхтэрэ бу Илья Владимирович буолар. Ураанай уола муҥура суох махталын тириэрдэр үөрэппит учууталыгар, бу кинигэлэр күн сирин көрөллөрүгэр сургу-бичиги көннөрөн, сарбыйан, сааһылаан биэрбит эрэдээктэригэр, Саха сирин үтүөлээх учууталыгар Мария Дмитриевна Ноговицына. Үскээн бастаан олоҥхону остуоруйа диэбитэ. Остуоруйа тойук, олоҥхо тойук, олоҥхо драма, олоҥхо поэма диэн ити литератураҕа терминнэри ойууса киллэрбитэ. Ону хаачыта быһдьар курдук. Барыта атын атын дии. Олоҥхо поэма, олоҥхо история, олоҥхо драма. Ону бу бу табаарыс Болдьумаар буола дьаама этэбин. Платон Ойуунускай үктэлин дабайан ис. Олох дабаан дабаан буоллаады, дабаан матсак үктэлэ Ойуунускайгын олоххо киллэрбиккин. Ол тиэмэтинэн баран ис. Онон олоҥхо эйгэтин тэрийээччи быһыйдьар. Улуустар өйдөөн кэбиһин. Бу кэмэ тиийэн кэлбит, олоҥхотун ыһыаҕа манна буолар буолбут, бу ол хонноҕо аһыллыбыт, төлө барбыт, онон үчүгэй. Онтон Маарыйа эппитэ дии, улахан жанры сэһэни күтэбит. Биһи сэһэни эрэ күтүөхпүт, романы күтэбит. Өссө трилогия юм буолуон наада. Николай Якутскайдааҕын игин суоллары ыһыттаҕа. Онон бу буолана классик суруйааччыларын да утумнуур. Тыла өһө ол би аныгылыы дьэ барда аахпакка олорор дьон баҕар туох диэхпин. Бу билиҥҥи ыччат терминэ буолла, ол аата олоҥхо буолбатах буолла дии баҕар ханыахтын, мунаарыахтын. Манна буоллаана кини олоҥхо олук тылларын, олоҥхо бар кэккэлэтиилэри батын тутта. Ота уран тылы баһылаабыта бу саха тылыгар үөрэммитэ, онтуота тарда ыһытар. Буоллаана кини ити норуот тылынан уусуран айымньытын сибээһин ыһыктыбата, хаамый кыайыыта-хотуута ити буолар. Ол аата тылы тарҕата сылдьааччы, сиэри-туому тарҕатааччы, култуураны тэнитээччи эмиэ бу буолбута. Наһаа дарбатта диэмэн гынан баран, ити барыта үк бастакы үктэлгэ сылдьан сэттэ. Иккис, үһүс, сэттис халлааммыт хас хаттыгастаах этэ. Буо, тоҕус бэтте. Ол аата тохсус үктэлгэ ылыман таххан бара туруохтаах. Ол аата биһи киниттэн ирдиибит, элбэхтэн элбэх айымньыны ис номохтоох, историялаах, историяны ыһыктыма, уус-уран тылгын ыһыктыма, бартын илдьэ сылдьаҥҥын бэйэтин эйгэтигэр сөп түбэһэр айымньылары айаҥҥын, суруйаҥҥын норуоккар биллэр суруйааччы буолуоххун баҕарабын. Илья Владимирович Ураанай уола төрөөбүт дойдутун киэҥ историятын сөбүлээн ааҕар, үөрэтэр, айымньыларыгар киллэрэр. Амма быыһык кэмнэр кинигэҕэ үс драмалара киирдилэр. Автор манна Амма сиригэр-уотугар араас үйэлэргэ буолан ааспыт улахан уларыйыылар кэмнэрин ойуулуур. Ол курдук Саха сиригэр нуучча хаһаахтарын кэлиилэрэ, норуоту аймаабыт гражданскай сэрии уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕана оройуоҥҥа детдом арыллыыта. Бу быыһык кэмнэргэ майгы-сигили, олох-дьаһах, сыһыан уларыйыылара дьиҥ олох историятын туһунан итэҕэтиилээхтик суруллар. Кинигэ быйыл Дарья Алмаз бэчээт дьиэтигэр 100 экземпляр ахсааннаах, 120 илиистээх бэчээттэнэн Мээндиги нэһилиэгин духуобунай лиидэригэр Саха сирин народнай суруйааччытыгар Василий Егорович Васильевка харысхалга ананан тахсыбыта. Мин бастаан Абаҕаҕа кэлэн ити кииттии, кэлэн мин хаҥа олорон үлэлээн эрэр кэммэр кулууп үлэһиттэрэ Сталина Петровна Карманова, Розалия Ильинична Гоголева, Екатерина Семеновна буоланнар бу 2009 сыллааҕы улуустааҕы ыһыахха Федот Потапов юбилейыгар туохтара туруор диэннэр көрдөспүттэрэ. Ону буоллаана мин Федот Потапов олоҕун, кини айар үлэтин кытта билсэн бараммын маннык диэн санааҕа кэлбитим. Бу кини үс биир ийэттэн төрөөн икки ийэҕэ иитиллэн үс ийэлээх киһи. Киһи үс куттааҕын курдук үс ийэлээх. Бэйэтин оҕо сааһа бу абааһылар тахсар кэмнэригэр Аҕа дойду сэриитин кэмигэр түбэспит буолан, хайдары олоҥхолуу омуннаах оҕо сол иһин бу туһунан маннык олоҥхо олоҥхолуу айымньы суруллара буоллар, кимиэхэ эрэ суруттараргыт эбитэ буоллар, мин ону туруоран холонон көрүөм этэ диэммин эппитим. Ону кинилэр Ылдьаа Сэмэнэпкэ диэн, онно уже билсэр этибитчи. Бу иннинэ театрализованное представлениеҕа аҕа баһылык оруолун оонньообутум дьэ. Аха, ол кэнниттэн бэндиэ баһылыктыы барбыта. Ол кэнниттэн Ол онно суруйбута. Мин ол сөхпүтүм диэн ити эн икки нэдиэлэйин диин ый буолбатах. Биир нэдиэлэ иһигэр. Ол аҕана домашний телефон. Ону мин киниэхэ бэйэтин кытта илэ көрсүбэккэбин Салина Петровнаҕа этэбин, Салина Петровна телефонунан быһаарбыттарын, кини телефонунан истэн, ханаан хоту этэн, аҕыйах хонук биир нэдиэлэни кыайар ту кыайбат ту. Женя кэлэҥҥин ыл сценарий кэллэ туруор диэбиттэрэ бэйэм соһуйан хаалбытым. Дириҥ ис хоһоонноох, элбэх уран тыллардаах, бу Россия Советскай Союһу им хоһуйан 12 тыҥырахтаах 12 тыҥырахтаах икки төбөлөөх хотой баар. Олус интэриэһинэй бу олоҥхо оһолунан тахсыбыта. Онтон салгыы биһиги өрө бараммыт диэбит курдук кыһыл байыаска гражданскай сэрии тематыгар урут сэбиэскэй кэмҥэ суруллан хаалбыт айымньылар барыта оттон сэбиэскэй былааһы били оннук буолар этэ буолла ирдэбил оннук этэ буоллаҕа дьэ олох оннук этэ ол иһин барыта сэбиэскэй былаах кыһыллары маннык өрө тутан диэн ону мин билигин бу гражданскай сэрии тематыгар тугу эрэ туруоруохпун наһаа баҕарабын бу маны билиҥҥи аныгылыы көрүүннэн кими даҕаны арбаабакка кими даҕаны дьиҥ чахчыны суруйуоҥ этэ дуо диэн бу дьаҕа эмиэ тиийэн кэлбиппит ону Тимарын кэпсээбитэ Баһылай Харысхал бэйэтэ киирэн кэлбитэ ону чэйдээн атах тэпсэн кэпсэтэн олорон баран чэ уруй кытаат диэн эппит онон бииргэ тахсан барарбытыгар ол оннук чуйбаты ханныга таптыйан тахсыбыта дьэ ону этэбинэ Чэ кытаат, биһиги да ахтыахпыт эрэ кэрэх Харысхал бэйэтинэн алҕас киирэн кэллэ, туора алгыстаах буолаарай, бу ол ата хуруйар айымньыҥ инникилээх буолуо диэбитим. Онно бүгүн быйыл саас куоракка сырыттахпына бүгүн читка буолар иннин Саха театра ылан олуһун диэн үөрбүппүт, бу кыһыл байыас биир туруорумнан бүтэн хаалбатах Абаҕа народнай театра туруорбутунан буолбакка маннык халгыы баран истиин диэн уонна билигин манна сыыһаран ааттыахпын баҕарабын сырдык аартык диэн. Холобура бу бастакы Хөдүөт Бата бу Батаакап олоҥхотун кини Хөдүөт Федот Потапов бэйэтэ кынаттаабыт эбит буоллаҕына, кыһыл байыаска харысхал иһин кынаттаабыт буоллаҕына, сырдык аартык диэн бу хаҥа быйыл тахсыбыт драматын кынаттаабыта эбээтэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр киниэхэ бастаан кэлэн ити түөрт сыла анараа өттүгэр этэ түөрт сыл анараа өттүгэр Ону марын бу Света метерин курдук кэмэ туох барыта кэмнээх кэрдиистээх да бары билэбит ону. Ону буллаана кини абаҕа кэлэ сылдьаар эрэ диэбит ааһан баран иһэҥҥин специально мэлдьи барымаарыбын өссө үрэҕэлдьибин иһин баттыбын дьэтиэм тиийэр эбит буоллахпына билигин таарыйан ааһар дьиэппэр бу тыыны салҕаабыт кыһабыт диэн кинигэ тахсыбыт 2015 сыллаахха. Бу маны ааҕаммын, манан кынаттанаммын, хайда эрэ бу туһунан тугу эрэ туруорохпун баҕарабын, онно айымньы диэммин кинигэтин биэрэбин, аны Атын хоруйарым наһаа элбэх дьиэ олордоҕо дьэттэн элбэх баа буоллаҕа дьэ түбүгэ, баҕа киһи. Это не этэрин кудуламайсы гына олорбута оны. Атын хаатар бу кинигэни арыйа диэбиппин ортотуттан ылан маннык арыйан баран Хойоо, эбэм көрөн олорор дии диэтэ. Феоктиста Ивановна Никина бэйэтэ бу манна детдомҥа бэйэтэ повардаабыт. Дьэди баар дьэ, ол ата хайаан да суруйар эбиккин диэбитим. Ол онтон икки сыл ааспыта, тоҕо эрэ хайдар маннык кинигэбин аны ол быыһа сүтэрэн биэ это сүтэриэ да булан биэрбэт хуруйаҕын дуһуйбаппын да дьааны ыгыы хаайыы курдук хоро-хоро сыл баһыгар атаҕыгар кэпсэтэбит онтон киһи өйдүүр айымньылаах үлэ ыллыҥ даҕаны ол маннык позакал бэйэтэ кэмин кэтэһэн Онтон дьэ икки сыл буолан баран суруйда, суруйдум дьэн. Аны икки сылы быһа миигин хаайда. Хаһан турараҕа хаһан көрүстэхпит аайы. Уонна хайда эрэ оннук табыллыбат курдук буолан хаалла уонна быйыл бэйэтэ анаабыт курдук бу ыам ыйын аҕыс күнүгэр детдомовецтары үс киһини бэйэлэрин ыҥыран тураммыт дьоммутугар-сэргэбитигэр таһаардыбыт бу спектакль Тойбут ылан көрбүппүт дьиэ кэргэн олоҕун тэрийбит детдом оҕо республика бу Россияҕа биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар республикаҕа биллэриллибит оҕо саас сылыгар оҕо дьылҕатын туһунан уонна министерство бу культуры культура министерствотын иһинэн биллэриллибит оҕо тыйаатырын сылынан. Бу спектакль бэйэтин кэмин кэтэһэн быйыл тахсан хаалбыт эбит. Аластан арахсан айанныр түгэҥҥэ арханнах Артика тахсарга Талбаты халлыҥ дуу, нарынный халҕан дуу, күнү күбэй ийэни саната. Түгэн устар лабала, күрэҥи сапсына. Күөх кисте солко себирде, түгэр лабала. Ырах кыйгырайга чуҥкуйар түгэҥҥэ ып-ырас ахтылҕа күннэргэ Субу бар буоллуҥ дуу, субуну түһүҥ дуу, күнү күбэй ийэни саната. Түгэн устар лабала, күрэҥини сапсына. Күөх кисте солко себирде, түгэр лабала. Эркеннер кериге кирербе Уйду көрсөңду, нарынны куоду, күнү күбэй ийэни саната. Түгэн устар лабала, күрэҥи сапсына. Ведомство кинилэр буолла олоҥхо турда. Марина Валерьевна Корнилованы билсиһиннэрбитим. Бу Харама Баатыры хуруйарбытыгар, хуруйарыгар ити билигин режиссердуу сылдьар кини театр юного зрителя биһиэхэ Амма Чэчирин режиссердаан олорор. Илья киэнэ Харама Баатырын Амма Куо диэн. Ону иҥнэллэр. Харама диэн туох дииллэр? Кыыс обраһа дииллэр. Онтон булан да биһи Харама Боотур диэтибит Илья. Аны иһин бир нюанстар бааллар, иһин бир мөккүһүү иһин бир тахсар. Онтон бу Амма айылҕатын харыстабылыгар сыһыаннаах буолар бу биһини Ольга Петровна киэрин курдук Амма айылҕатын харыстабылыгар сыһыаннаах төрөөбүт дойдуга тапталы, диэн буолар дойдубутун тохтоомон, киртитимэн, тэпсимэн диэн харыстаан, ытыктаан диэн ис хоһоонноох. Харама Боотур хаамтаҕына оло Байанайдар сүүрэ сылдьаллар, кыыс хаамтаҕына Сардаана сибэккиһинэн тахсар диэн Амма Куо диэн. Исписээлэ бөлөмүнэн айбыт. Хараан бөлөмүнэн. 209 страница маннык кем. Харама хайабытын ким диэн ааттыыллар дии. Күрүлүүр күр таас хайа, суккуруур суорба хайа, күндүл көмүс хайа, Тимир Килис хайа, Алтан Дэлиэскэй хайа, Кыыс Кыламан хайа, кыыс аата хаҥа кэллэ. Эмээхсин Мэҥэ хайа, кыыс суох эмиэ. Оҕонньор Мэтэлис хайа, Ойуун Удаҕан уйата Оруктаах хайа диир. Ити уонча ааттан биир эрэ кыыс ааттаахтар. Ону улаана дьон барыта ити кыыс эрэйэ көстөрүн иһин көрөннөр кини кыыс аны специально түүр омуктар литератураларын, поэзияларын гөр харамаҕай хайа обраһынан тугу көрдөрөллөр кинилэр бары это мужское начало уу хаһан баҕар женское начало түүр омуктарга но это литература диэн киэн холобура наука киинэ бу хайа хайа хайдах олук вулкан эстибититтэн ну туора сиҥнибититтэн ну баһаара булааны журналист буллаҕына краевед булаары бу маннык туох событиелар кимнээх олорор баары булар литература диэн олох киэҥ эйгэ буолла кини оҕус курдук көрүөн сөп кини бухатыыр курдук көрүөн сөп кыыс да курдук көрүөн сөп ханнык эмэ гыныар инньэ гынан буллаҕына мен аҕам манна туох да киһи аньыыркыыра да хайыыра олох суох наоборот бу үчүгэйи баҕаран сырдыгы баҕаран айыыны баҕаран оҥорбуккун аньыыр кыыллара уол аньыы буолар. Уол аньыы буолар. Аньыы уонна айыы диэн тылы биһи сахалар усан умна көстүү. Туохха барыга айыы даҕаны диир, хороҕор диэн наадата туохха аньыы даҕаны диир. Онно ити тобуу диэн дигинэ. Тобуу буллаҕа дии. Биһи тобуубут үөрэҕэ уһуох буолан хаалла. Ол тобуубут үөрэҕэ тоҕо уһуох буолбута христианствоны ылынарбыт диэн биһэ христианство тюркскай тобуулары барытын бэйэтигэр ылынар. Ол иһин биһиэхэ христианство сүрдээх боростуойдук киирбитэ. Биһиэхэ туох да өлөрүү-өһөрүү суох. Нууччаларга христианство киирбитин курдук буолбатах. Ол иһин тобуулары эмиэ аньыы үөрэҕэ дьиҥтэр. Биһиэхэ христианство киирэ Онтон буллаҕына ону этиэхпин баҕарбытым. Уоннаттан эти ханнык баар айымньы ис сыаллаах ыраах сыаллаах диэн айымньылар диэн бааллар диэн ааттым иннэ. Чугас сыаллаах, ыраах сыаллаах. Ону бу Харама хайатын бэйэм ыраах сыалынан тугун көрөрүм. Амма Айыы иһирэ диэн. Айыы иһиригэр. Эн Айыы иһиригэр кэллин даҕаны ону бэҕин билиигин айбыттаах. Эн ыһыа тоҕо уохтааххын, кирдээҕи аҥары уохтаах, кими да үөҕэ уохтааххын, онно олорор дьоннор эмиэ оннук буолуохтаахтар, айыы дьоно буолуохтаахтар диэн. Ол иһин былаана онно бу улуус инники сыала-соруга Мин ол Амма Айыы дьоно Айыы сирэ диэн бренд ыларга үлэлиэхтээх. Онно бу олоҥхону ыала хаамай бастакы туох буолуо сөп. Хулар хочолум куһаммын мин хайа үрдүгэр турабын Аллара күлүмнүүр кыыс Амма алларар кустугун таптыыбын ийэ сир амарах сүрэҕин. Бу тылбын ааҕан иһитиннэриэм. Ураанай уолугар уолаттар кырдьыга элбэхтэр, прозаиктар, бэйиэттэр. Уолаттар араас ааттаахтар, ааттарынан дойдуларын аатырдаллар. Ороһу уола, Төҥүлү уола, Курбуһах уола. Оттон биһиги билэрбит, бүгүн күҥҥэ биһирийбит, бэйэбит уолбут, оҕобут, бырааппыт Ураанай уола Ылдьаабыт диэтэхпинэ. Ураанай уола уустаан ураннаан суругу суруйан сундулутар, сыратын ууран сындылытар, тылы-өһү кытта натыы, тырымнатыы, тырылатыы, тыыппалаахтык ыгыалатыы. Ол түмүгэр кэккэ кинигэ кэчигирээтэ, суруйааччы өлбөт-сүппэт аата-суола бигэргээтэ. Суруйааччы олох сиэрин билээччи, аан дойду тутулун өйдөөччү, анаарары сатааччы, оннук киһи суруйааччы буолааччы. Суруйааччы олоҕу хамнатааччы, кэрэни, дьиктини дьоҥҥо арыйан көрдөрөөччү, суолу-ииһи торумнааччы, сырдыгы элбэтээччи, төрөөбүт саҥатын өрө тутааччы, тулалыыр олоҕу таптааччы, сыаналааччы, барыга-барыга сыһыаннаах буолааччы, оннук киһи суруйааччы буолааччы. Илья Владимирович ону өйдөөччү, билээччи, ол иһин биир күҥҥэ түөртүү кинигэни сүрэхтээччи. Уол оҕо уһуктааҕа дэнээччи, Ураанай уола дьэ бу тугуй? Суруйааччы. Дьэ, Амма Даайыстан ана бу хоһоону туттаран.